kagak ada urusan sama lo. Ah. Eh. Tir, lu jangan belagu-belagu. Orang juga tahu lu susah. Ya, apa yang lu punya? Orang mau main juga pakai modal. Lah, main koprok aja pakai modal. Lalu modal lu apa? Tahu itu memang apa lu? Sir. Lu mah udah dah, gue udah bilangin. Jangan pakai belagu-belagu. Jangan pakai belagu-belagu. Emang ada urusan apa lu sama gua? Hah? Lu mah orang susah. Ngontrak aja kagak bayar-bayar. Makan aja jarang. Orang masih susah-susahnya orang punya bini. Lalu bini juga kagak. Lu jangan ngomongin soal itu, Cep. Gini-gini juga turunan darah biru. Gamal Abdul Nasir. Dulu gua pernah kuli manggul pasir. Terus kalau abis mandi, gua kagak pernah mau nyisir. Tapi kasaking susahnya, gua ngontrak di tanah kusir. Biar begini-begini banyak janda yang naksir. Wah! Ih, gua tahu lu dulu kuli manggul pasir, tapi kuli manggul pasir di Cimone. Gua tahu lu banyak yang naksir, tapi yang naksir nenek-nenek. Jangan ngomongin soal itu sudah. Kita sama-sama umat. Udah ya, gua jalan dulu ya. Iya loh. Nasir, Nasir. Aduh, gue bingung sama tuh orang. Makanya Sir, kalau mata picek, jangan suka dengerin lagu. Nah, kalau mau kelecek, jangan pakai pada belagu-belagu. Wah!